Umugani w'umugore w'igishegabo. Kera habayeho umutware akagira umugore w'igishegabo. Uwo mutware yaritondaga, agategeka neza ingabo ze zikamukunda kandi zikamuyoboka. Umugore we akaba umushizi w'isoni, akiha kumutegekera ingabo kandi agasuzugura rubanda. Uwo mugore akaburanirwa, agaca imanza, akagaba inka n'imisozi, agashengererwa. Umugabo we akaba nk'umuhakwa mu rugo. Bukeye haza akagabo k'akanyeshyamba gashaka ubuhake. Kageze ku rugo rw'uwo mutware karamutsa n'umugore we. Umutware aramubaza ati, wa mugabo we witwa nde? Urashaka ubuhake uturuka he? Kandi umurimo uzi gukora ni uwuhe? Umugabo aramusubiza ati, nyakubahwa, data yanyise Kavamahanga. Iwacu ni Bunyaruka. Naho umurimo natojwe ni ukugendana na databuja akajya ntuma aho ashaka. Umutware aramubwira ati, gumaho nguhaye ubuhake, ubwo uzambera umugaragu w'inkoramutima. Kavamahanga ajya gukeza umugore w'uwo mutware. Amugeze imbere atangarira imyambaro y'uwo mugore yambaye, aramubwira ati, uraberewe, mbese urasa nk'umwamikazi nyir'igihugu. Maze yungamo ati, ubuze ikintu kimwe Rudori. Umugore aramubaza ati, icyo kintu mbuze ni iki? Kavamahanga aramusubiza ati, icyo kintu kimwe ubuze cyitwa akarusho. Umugore yumvise akarusho ararahira ati, ngombe kubona icyo kintu mbuze, ngombe kwambara ako karusho. Nuko icyo gishongore cy'umugore abaza ako kanyeshyamba ati, mbwira neza aho nzakura ako karusho. Kavamahanga aramusubiza ati, ako karusho kaba kure kandi ntiwagerayo. Ikibabaje kandi nuko ntawe ukazanira undi, naho ubundi nari kunyaruka nkajya kukakuzanira. Umugore aramusubiza ati, uko mbona uko ubona nananirwa iki? Niyo haba ku ijuru sinagerayo. Kavamahanga aramubwira ati, koresha impamba nyinshi, ushaka abahetsi benshi, maze njye kukwereka aho ukura akarusho. Umugore ati, ngiye kwitegura, ejo bundi tuzahaguruke. Umugore ategeka ko babaga ingumbe 3, bagatara imiranzi y'impamba, bagasya amafu, bagashaka n'ibindi byinshi by'impamba. Bamaze kurangiza kwitegura urugendo, umugore ashinga umugabo we urugo ngo narurinde neza, azamumurikira akubutse iyo agiye. Nuko arahaguruka aragenda, ajyana n'ibintu byinshi, akurikira ako kagabo. Bamaze iminsi myinshi mu rugendo, bagiye kugera iyo bajya, kakagabo kabwira uwo mugore kati, ubu tugiye kugera iyo tujya, hasigaye iminsi 2, bwira abantu batahe, ntiwashobora kwambara akarusho bahari. Umugore asezerera bamuherekeje, asigarana umuja umwe. Ibintu babisiga mu ishyamba bari bagezemo, barataha. Ako kagabo kamujya imbere, baragenda bagera ku kazu k'akaruri. Kavamahanga ahamagara umugore we ati, uritegure nkuzaniye abashyitsi. Binjira muri ako kazu, akagabo karakinga. Kamaze kudadira neza, karahindukira kareba wa mugore w'igishongore, kajya hejuru kamukubita urushyi mu matama, kungamo urwa 2 n'urwa 3. Karamubwira kati, ngiyo rero intangiriro y'akarusho nakubwiraga. Kavamahanga amucuza imyambaro yose, ayambika umugore we. Azana uducabari tw'umugore we, atwambika uwo mutwarekazi, maze amwicaza mu ivu. Ibintu uwo mutwarekazi yazanye Kavamahanga arabitwara. Icyo agiye kumuha akabijugunyira nk'uko bajugunyira imbwa. Bwacya agakubitwa, amubwira ngo niko karusho yaje ashaka. Hashize amezi 3, umugore arananuka karahava, imisatsi binjwiri, inzara z'intoki n'iz'amano zirashokonkora. Bukeye Kavamahanga amusigaho, ajya ku mutware, asanga umugore baramwereye ngo yarapfuye. Kavamahanga abwira shebuja ati, umugore wawe nzahari, mukuzaniye wampiki. Shebuja ati, nzakugororera inka nyinshi. Kavamahanga asubira iwe, ageze imuhira akora impamba, bashyira nzira na wa mugore.
bageze iw'umugabo w'umugore, Kavamahanga abwira wa mutware ati dore wa mugore wawe ndamuzanye. Heza batamubona kuko yarahindanye. Baraheza, umugore yinjira mu nzu ntiwamurora. Umugabo amubonye arumirwa, atangarira uburyo yahindanye akaba mubi. Nuko Kavamahanga baramugororera arataha. Nuko umutware ategeka ko bamwogosha ya misatsi y'injwiri, bakamwambika imyambaro myiza, hanyuma baramwondora arakira, asubirana ubwiza yahoranye. Umugabo aramubwira ati akarusho se kandi ntiwakabonye? Kuva ubu rero usubire mu mwanya wawe w'umugore w'umutware utuje, ucisha make, wubaha abantu. Naho iby'ubutegetsi ubimparire, ninjye wabigabanye. Ngaho aho umugani waturutse ko urugo ruvuze umugore ruvuzwe umuhoro, kandi ngo umugore w'ingare agirwa n'umugongo w'umuhoro. Sinjye wahera, hahera umugani.